dia hoana alefako agny misy monde efatra zegny tokony fantatsika jiaby raha ohatra ka te ho tafitanao tegna tiagny anao. Misy monde physique ilay hitanao maso nefa ilay hitanao maso io zegny photocopie ilay telo tsy hitanao maso. Ino ma ilay tsy hitanao maso telo volagno? Voalohany mental, monde mental, faharoe monde spirituel, fahatelo monde émotionnel. Potoko ndraiky voalohany ilay hitanao maso amin'izio ty zegny monde physique, izinao zegny. Faharoe monde mental fa tsy hitanao maso hoe fa à partir ny action araiky miseho hitanao hoe karaha zay zegny le toetrin'ilay raha. Fahaefatra monde spirituel tsy hita maso zay. Fahatelo boka igny. Fahaefatra monde émotionnel. Amin'ny fiainana zegny ataontsika monde émotionnel zegny. Émotion zegny soit izy atarekanao fiainagnanao, soit izy lalagnanao hiakaranao amina fiainana. Nefa émotion mety fort probable inconscient anao, tsy tsolonana anao nefa émotion raha mamango anao. Donc zegny manomboka niany zegny tokony iraisinao mesure zegny raha hazavaiko izy io ty zegny. Karaha tokony tianao raha hazavaiko tsy tianao. Ya, tianao zay moa zegny ambany ao zegny. Ya. Amin'ny émotion amin'izay zegny anao avy an-tragno igny zegny. Isaka riva anao avy an-tragno mangala stylo. Magnontany tegna anao hoe ino raha jiaby nitsaboky niany igny. Soratanao igny. Avy eo taiza tany nandaniako vola jiaby niany igny. Soratanao igny. Donc zegny tany nandanianao vola izy koa samy tany tokony ampity vola aminao amin'izay ajanao na fa fazaragna tsy aminazy zay. Tany andanianao vola zegny tany tokony ampody vola aminao miamaray. Zay natao hoe investissement. Ino amin'izay zegny fazaragna anao nitsabonao tamin'andany any. Listenao igny. Raha ohatra ka tsy aminazy le fazarana tiako volagninao zegny photocopie na fazarana an'olo fa risy ataonao photocopie fazarana anao. Rehefa miboaka an-tragno zegny anao mandrainy mizaha vola raika roa telo amin'ny fiainagnanao andavanandro azovy risy. Ataova photocopie fazarana anjare tsaboana. Ino fazarana andreo tsaboana ka igny. Amin'ny fampiasam-bola koa ta photocopie koa. Azonao zare mampiasa vola. Anao mody an-tragno amin'izegny rehefa nanoratra anao hoe ity tany niboam-bola aminany any. Fadiana miratase émotion amin'igny. Mety possible anao niany nandany vola ninagna paty, nandany vola ninagna jus, nandany vola ninagna sirop, nandany vola tamin'ny frais, rehefa nataonao totalement dépensenao jiaby nazaka 100,000. Nisy émotion midika aminao fotoana igny. Lasa marigny mangotsoka be anao. Mazomeny fotoana igny fa iretsotra anao zay. Azonao zay? Iretsotra anao fotoana zay. Safa nagnino? Nahazo émotion négative anao fotoana igny. Émotion mizara roe, soit izy positif, soit izy négatif. Donc rehefa nataonao dépensenao nandeha agnatin'ny subconscient anao amin'ny faratokonao agnatin'ny subconscient. Safa inconscient anao émotion anao miratasery nefa am'ilay négatif. Ino zegny ahaizanao fa hoe émotion raha mamango anao fotoana. Mifoko agnabo anao. Tsia nalanty zany any igny hoanao vazao. Mazay vao miala avy agnatin'ny cœuranao agny izy igny miditra agnatin'ny subconscient anao agny hokalenao amin'ny fotoana zay. Émotion négatif izy amin'ny fotoana zay. Fa ndra azonao atao amin'ny fotoana zay magnamboatra la émotion anao mba atonga izy positif. Safa émotion positif hitondranao hiakatra. Ok arike tsy ampafiry voalalana amin'ny raha tsy dikany igny fa amaray zegny amboariko fazaragna ty. Azonao zegny hoe mila ok zegny raha sy subconscient anao voalohany. Ok arike tsy magnino ty fa ivoako raha ty. Ok arike tsy ohatra zaza lavo zay
zaza lavo okey reke hitsangana araka za fa zaza mianatra mandeha okey reke tsabo ndraiky lavo ndraiky okey reke ny raha agnisan'ny raha sarotry zegny ny tsaboeko ny reprogrammer subconscient zay programmation i raha igny voalohany izy ka anao zao ty telopolo taona roapolo taona izy igny efa programmation mipetraka anaty cerveau-nao tagnatiny roapolo taona andeha agnaovy le raha inconscient io mila effort ianao andeha ampidiko oke midika agny aloha agnaty subconscient anao mba misy magneky saigninao satria za zegny vangony émotion igny zaka voalohany émotion lasa dépense zegny raha concentré aby subconscient anao fa tsy recette azonao zegny izy ka dépense concentré avinao ino raha ho azonao dépense izy ka recette raha concentré avinao ino raha ho azonao recette donc zegny izy ka fa manoratra raha zegny zegny anao izy ka riva fadiana amizegny miratasy émotion anao amina dépense zegny fa ratasy émotion anao amina les positifs les recettes ina aby raha andeha mipidibola amina source de revenu okey reka fa tsy magnino ty fa ivoako ty avy eo amizay eky zegny ataonao fazaragny igny isanandro rehefa zatra zegny saigninao mitsabozigny isaka riva ndraiky mandrainy izy ka tianao hoe ino ny antony mahatonga izy isaka riva ndraiky mandrainy misy vidéo nalefako amin'ny YouTube ao ndraiky raha zavanao agny izy ka tianao zegny raha naveko teo igny aseho aminao hoe tianao izy mambila commentaire anao ao izy ka tianao sianao zemo ambany ao avy eo amin'izay zegny misy lien zegny miaraka amin'ny raha ty zavanao ambany ao raha ohatra ka anao zegny mba tahay hoe ino zegny fazaraka tsabony olo manambola magneran-tany amin'ny lien ambany ao zegny zavanao izy de dinia tsara izy io amin'ny voalohany izy ka mbala tsy hainao ampodinao donc zegny izy ka mbala tsy mahay anglais anao manomboky niany izy io ty zegny ça fait raha io basé amina anglais donc zegny mbala managna fotoana zegny anao izy ty mianatra anglais